Bittet, so wird euch gegeben. 구하라. 그러면 너희에게 주실 것이요. Sucht, so werdet ihr finden. 찾으라. 그러면 찾아낼 것이요. Klopft an, so wird euch aufgetan. 문을 두드리라. 그러면 너희에게 열릴 것이니. So stimmt das nicht. 그러나 꼭 그렇지는 않습니다. Wenn Kinder bitten, 아이들이 간청합니다. kaufst du mir ein Eis? 아이스크림 사주세요. Kriegen sie nicht unbedingt ein Eis. 그렇다고 꼭 아이스크림을 사주지는 않습니다. Und als ich vor 3 Jahren meinen Ring gesucht habe, der mir einfach vom Finger gerutscht war, habe ich ihn nicht wiedergefunden. 손가락에 끼고 있던 반지를 3년 전에 잃어버렸는데 아직도 찾지 못하고 있습니다. Er ist und bleibt verschwunden. 반지가 사라져 버렸습니다. Und wie oft haben Sie schon bei Ihrem Nachbarn geklopft und es hat keiner die Tür aufgemacht? 몇 번이나 이웃집의 문을 두드려 보셨나요? 문을 열어주던가요? Trotzdem, 그럼에도 불구하고 sagt Jesus, 예수님께서 말씀하셨습니다. hört trotzdem nicht auf zu bitten, zu suchen, anzuklopfen. Denn trotz eurer Erfahrungen sind die Menschen nicht so hartherzig, wie ihr glaubt. 포기하지 말고 구하고 찾고 두드리라고 하십니다. 왜냐하면 우리들의 경험에도 불구하고 우리들이 생각하는 것보다 사람들이 그렇게 냉정하지 않기 때문입니다. Gewiss, nicht jedes Kind bekommt ein Eis, nur weil es bittet und bettelt. 분명한 것은 단순히 간청하고 조른다고 해서 모든 아이들에게 아이스크림을 주는 것은 아닙니다. Aber nehmt einen Sohn, der seinen Vater um einen Fisch bittet, weil er Hunger hat, weil sonst das Mittagessen ausfällt, den wird der Vater nicht enttäuschen. 그러나 아이들이 배고파서 점심을 못 먹어서 아버지에게 생선을 달라고 한다면 wird ihm nicht statt des Fisches eine Schlange anbieten. 생선 대신 뱀을 주어 아들을 실망시키지는 않을 것입니다. Fremden Leuten wird der Vater vielleicht nichts geben, aber seinem Sohn wird er geben. 모르는 사람에게는 아무것도 안 줄지라도 아버지가 자기 아들에게는 줄 것입니다. Also ihr, die ihr oft nicht großzügig seid, nicht barmherzig, nicht freundlich, ihr werdet trotzdem euren Kindern Gutes geben. 너희가 관대하지도 자비롭지도 친절하지도 않은 사람일지라도 너희 자녀들에게는 좋은 것을 주느니라. Wenigstens euren Kindern. 최소한 너희 자녀들에게는. Darum gebt also die Hoffnung nicht auf. 그러므로 희망을 버리지 말라. Hört nicht auf zu bitten, zu suchen und anzuklopfen. 쉬지 말고 구하고 찾고 문을 두드리라. Ihr seht doch, euren Kindern tut ihr Gutes. 너희가 너희 자녀에게 좋은 일을 행하는 것을 보라. Aber doch nicht nur euren Kindern. 그러나 너희 자녀에게만으로 그치지 말라. Nehmen wir mal an, um Mitternacht klingelt euch eure Nachbarin aus dem Bett, weil sie Besuch bekommen und nichts zu essen im Haus hat, dann werdet ihr stocksauer sein. 한밤중에 이웃집 여자가 찾아와서 초인종을 눌렀습니다. 집에 손님이 왔는데 먹을 것이 없다고 하면서 잠을 깨운다면 아마도 여러분들은 화가 많이 날 것입니다. Erstmal gar nicht an die Tür gehen. 처음에는 문도 열어보지 않을 것입니다. Um Mitternacht. 한밤중에. Aber die Nachbarin hört nicht auf zu klingeln und zu klopfen. Irgendwann wird euch das so nerven, dass ihr doch zur Tür geht und die Tür öffnet. 이웃집 여자가 포기하지 않고 계속해서 배를 누르고 문을 두드리면 참다 신경질이나 일어나서 나가서 문을 열어줄 것입니다. Und wenn ihr schon an der Tür seid, werdet ihr der Nachbarin auch etwas zu essen geben für ihren Besuch. 문에 나가게 되면 결국 손님을 위해서
이웃에게 음식을 내어주게 됩니다. Also gebt die Hoffnung nicht auf. Es stimmt doch. 그러므로 희망을 포기하지 마십시오. 맞습니다. Bittet, so wird euch gegeben. 구하라, 그러면 너희에게 주실 것이요. Sucht, so werdet ihr finden. 찾으라, 그러면 찾아낼 것이요. Klopft an, so wird euch aufgetan. 문을 두드리라, 그러면 너희에게 열릴 것이니. Und damit zu Gott 그러므로 하나님께 구해야 합니다. und zum Gebet. 기도해야 합니다. Wie steht es denn mit unseren Bitten an Gott? 하나님께 드리는 우리의 기도의 결과가 어떠한가요? Werden die erhört? 늘 들어주시던가요? Nun, mit Gott ist es genauso wie mit den Menschen. 하나님과도 사람과의 관계와 똑같습니다. Wenn ihr Gott um ein neues Fahrrad bittet, wird er es euch nicht schenken. 여러분이 하나님께 새 자전거를 주시라고 간구해도 여러분에게 자전거를 주지 않습니다. Und wenn ihr ihn darum bittet, dass euer Freund den schweren Unfall überlebt, stirbt der Freund vielleicht trotzdem. 여러분의 친구가 심각한 사고에서 살아남게 해달라고 간구해도 친구는 죽습니다. Mit unseren Gebeten an Gott steht es wie mit der Bitte eines Kindes um Eis. 하나님께 드리는 우리의 기도가 아이가 아이스크림을 달라고 조르는 것과 같습니다. Gott kauft uns kein Eis. 하나님께서는 우리에게 아이스크림을 사주지 않습니다. Und trotzdem, 그럼에도 불구하고 sagt Jesus, 예수님께서 말씀하셨습니다. trotzdem hört nicht auf, Gott zu bitten. 하나님께 간구하는 것을 중단하지 말라. Denkt an eure Nachbarin. 너희 이웃집 여인을 생각해 보라. Der habt ihr um Mitternacht noch etwas zu essen gegeben für ihren Besuch. 내 이웃집 여인에게 한밤중에 내 이웃에게 찾아온 손님을 위해 너희가 무언가 먹을 것을 주었느니라. Und weshalb? 왜 그렇습니까? Weil sie hartnäckig war. 그녀는 완고하기 때문에 그렇습니다. Weil sie nicht aufgehört hat zu klingeln und zu klopfen. 왜냐하면 그녀가 포기하지 않고 배를 누르고 문을 두드렸기 때문입니다. Also macht es genauso. 그러니 우리도 꼭 그렇게 해야 합니다. Hört nicht auf, Gott zu bitten, bis ihr ihm auf die Nerven damit geht. 너무 귀찮게 해서 하나님께서 짜증나 들어주실 때까지 하나님께 간구하는 것을 포기하지 마시기 바랍니다. Das Schlimmste wäre, dass ihr die Hoffnung aufgebt, euer Gebet könne nicht doch erhört werden. 가장 큰 문제는 기도를 응답해 주지 않을 것이라고 생각하고 우리가 스스로 포기하는 것입니다. Und dann denkt an den Vater und den Sohn. 그럴 때 우리는 아버지 아들의 관계를 생각해 보아야 합니다. Ihr seid Kinder Gottes. 우리 모두는 하나님의 자녀입니다. Wenn nun ihr euren Kindern die Bitten nicht abschlägt, wie viel mehr wird Gott euch, seinen Kindern, ihre Bitten nicht abschlagen? 너희가 너희 자녀들의 간청을 거절하지 않을진데 하나님께서 그의 자녀된 너희들의 간구를 들어주지 않겠는가? Also gebt die Hoffnung nicht auf. 그러므로 희망을 버리지 마시기 바랍니다. Betet. 기도하시기 바랍니다. Hört nicht auf zu beten. 쉬지 말고 기도하시기 바랍니다. Denn Gott wird euch etwas geben. 그러면 하나님께서 우리에게 우리가 구하는 무언가를 주실 것입니다. Sagt Jesus. 예수님께서 그렇게 말씀하셨습니다. Vielleicht nicht das, worum ihr ihn gebeten habt. 그것이 여러분들이 기도하고 간구한 것이 아닐 수도 있습니다. Gott erfüllt nicht einfach eure Wünsche. 하나님께서는 단순하게 여러분들의 소망, 여러분들의 소원만을 들어주시지 않습니다. Aber wenn ihr nicht aufhört zu beten, wird er euch alles geben, was ihr braucht, um glücklich zu sein. Er wird euch nämlich den Heiligen Geist geben. 그러나 간구하는 것을 포기하지 않는다면
여러분이 행복해질 수 있는 여러분에게 꼭 필요한 것을 주실 것입니다. 하나님께서 여러분에게 바로 성령님을 주실 것입니다. Und dieser Geist Gottes wird euch helfen, auch ohne Eis und Fahrrad auszukommen. 이 성령님이 아이스크림과 자전거가 없을지라도 우리는 행복하게 살아갈 수 있도록 우리를 도우실 것입니다. Dieser Geist wird euch helfen, auch den Tod und den Abschied auszuhalten. 이 성령이 죽음도 작별도 이겨낼 수 있도록 여러분을 도와주실 것입니다. Gott erfüllt nicht einfach unsere Wünsche. 하나님께서는 단순히 우리의 소원만을 들어주시지 않습니다. Aber er gibt uns Kraft, Einsicht, Mut, Liebe, Glaube, Hoffnung. 그러나 하나님께서는 우리에게 힘과 통찰력과 용기와 사랑과 희망과 믿음을 주십니다. Und damit werden wir alles erreichen, was wir wollen. 이것들로 우리는 우리가 원하는 모든 것을 이룰 수 있습니다. Werden zufrieden sein, auch ohne Lottogewinn. 복권에 당첨이 되지 않아도 우리는 행복할 수 있습니다. Werden lernen, dass das Eis auch morgen noch schmeckt. 아이스크림이 내일 먹어도 맛이 있다는 사실을 우리는 깨닫습니다. Werden aufhören, dem verlorenen Ring nachzutrauern. 잃어버린 반지 때문에 더 이상 애석해하지 않아도 됩니다. Oder um es ganz einfach zu sagen, 아주 간단하게 말씀드리자면 Gott gibt uns vielleicht nichts von dem, was wir erbitten, aber er gibt uns alles, was wir brauchen. 하나님께서는 우리가 간구하는 것을 아무것도 허락하지 않을지 모르지만 하나님께서는 우리에게 필요한 것을 주시는 분이십니다. Darum gebt die Hoffnung nicht auf. 그러므로 희망을 버리지 마시기 바랍니다. Bittet, so wird euch gegeben. 구하라, 그러면 너희에게 주실 것입니다. Sucht, so werdet ihr finden. 찾으라, 그러면 찾게 될 것입니다. Klopft an, so wird euch aufgetan. 문을 두드리라, 그러면 우리에게 열릴 것입니다. Denn wer da bittet, der empfängt. 구하는 이마다 받을 것이요 Und wer da sucht, der findet. 찾는 이가 찾아낼 것입니다. Und wer da anklopft, dem wird aufgetan. 두드리는 이에게 열릴 것입니다. 아멘. Amen.